Moni ndezoopsa ku Pakistani akuti yeti abambo ena banja lina linali ndi mkango limasunga mkango ngati peti mene anamapangira ndi agalu. Sindikuziwa kuti munthu ngamaone mkango nkumautenga ngati peti chifukwa chani, koma mkango uja unapeza kuti wathawa wadumpha geti kudumphira munsewu moti anthu akuyenda samayembekezera chilichonse ndi wachita atake amayi ena ake, mwana ndi munthu wina, anthu atatu. Mwamwayi sunawaphe wangwavulaza anapeza kuti anthu aja akwanitsa kuthawa ndi anthuwo mkango wagwidwa autenga aboma akawuyika ku wildlife park kwina wake, ndipo anthuwo akuzengedwa mulandu ndipo achitidwa fine chifukwa choti analibe license yosungira mkango. Akuti ku Pakistani ndizololedwa kusunga kaya ndi mkango, akambuku, mwaziziwa zinyama zoopsa ngati zimenezozo, koma umalipira 176 pounds kuti ukhale ndi chinyama chimene chocho, ndipo amaitenga ngati status symbol eti kuti amene ali ndi mkango kapena akambuku amatengedwa ngati kuti anjiba kapena anthu amunzindamo, anthu amadani amalemekeza. Koma akakhala olakhale kunena kuti aloledwa kukhala ndi zinyama ngati zimenezozo eti kuti awapasa license, sizololedwa kukhala nazo pa khomo. Amayenera kuzipezera malo kumbali konena kuti kulibe anthu, sikukhala anthu, kulibe midzi ya anthu, ngoma zikazisunga kumene kwazikachira kwayiona mikango yawoyo ngati akufuna. Ndi awawa anapanga za chinyengo, analibe license, sanachite register, anakatenga kuti mkangowo nkusunga pa khomo kumaubisa kumausunga choncho kufikira apo pomwayi kunena kuti sunaphe munthu chibwana anthu eti. Koma anyway, kamene koka update kankango zikuoneka ngati pakati pa mikango ikuchita ziwembu kwa basi. Mayi wina waku Australia dzana pa 5 anapita ku zoo, atamapita ako pali mkango umene umamusangalatsa amakhalira kuona mkango, koma kazi natani mkango ucho wangomuluma mkono wamuvulaza mpaka namudula mkono. Kamene kanali ka update chabe ka ku Pakistani. Zikomo kwambiri.